Ступені — гэта унікальная пляцоўка, створаная для развіцця ініцыятыў моладзі, для падтрымкі ўжо існуючых і рэалізацыі новых праектаў. Цэнтр аб'яднае розныя грамадскія арганізацыі, такія як БРСМ, клубы ЮНЕСКО, маладзёжны парламент і скауты. Мы сегодня обсуждали в плане того, чтобы в Бресте в преддверии тысячелетия провести саммит. Может быть, это будет саммит, может, это будет круглый стол. Посмотрим от формата. Обсудить сотрудничество, может быть, не только касаемо городов, дружественных детям, находящихся в Белоруссии, хотя это тоже, но и близлежащих стран трансграничного сотрудничества. Это Польша, это Украина, для того, чтобы мы понимали, что мы живем в общем мире, и все эти общие задачи, они, в принципе, для нас адекватны. Праект ажыццяўляецца пад патранатам ЮНІСЭФ, а гаспадар цэнтра «Моладзь». Тут можна сустрэцца з сябрамі ў любы час, каб абмеркаваць новыя ідэі або праекты. Таксама можна атрымаць парады і кансультацыі экспертаў міжнароднага ўзроўню. Во всех странах подростки, вопрос подростков стоит очень остро, и в Беларуси то же самое. Поэтому этот центр будет играть важную роль, когда они могут сами прийти здесь и обсудить свои вопросы и найти пути решения. Рэсурсны цэнтр «Ступені» створаны ва ўсіх абласных гарадах Беларусі, а наогул да ініцыятывы «Горад, дружалюбны дзецям» далучыліся 25 гарадоў нашай краіны і каля 1000 гарадоў свету. Такім чынам моладзь аб'ядноўваецца і рэалізуе свае творчыя ідэі. У гэтым месцы канцэнтрацыі ініцыятыў плануецца разглядаць усе пытанні, якія закранаюць інтарэсы моладзі, ад развіцця інфраструктуры горада да паправак і дапаўненняў у заканадаўства. Арганізатары плануюць пашырыць сферу ўзаемадзеяння лідараў, ініцыятыўных дзяцей і дарослых праз круглыя сталы, майстар-класы, трэнінгі, форумы, дэбат-гульні і працоўныя акцыі. Ірына Дзейкала, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».